Ekalesia, le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, le susuga ia Kimiona Mafaufau, le foi le faletua ia Una. Le tina malolo manumalo ia Foua Eli, le afioga i le Taitaifono, le afifio o Tupaau ma Aiga, aemaise foi le faautaga loloto i le upega lauga, le fautua faletua ma tausi saoao ma aumaga, le maave eseese o le Ekalesia. Matou te faafeiloai aloaia atu ai i lau susuga i le tofi. O le paia lava lea, le afio o Tui Malatu ma ona alo tutusa, afio Alaiasa, afio Fuimono o le Gafatasi, afio le Tauso, le mamalu ia te oe Aiga Sa Faigaipao. Le foi e susu mai le faletua ia Rowena, le uilo foia. O le paia lava lea, le afio Sasulu, o le nofo a ituaiga, afifio le usoalii, tenane foi le afio o le tootooalii lau afioga Tofilau Eti, oi Tofilau. Ia faapea foi Iva, na iva i ai aiga o le Malietoa. Le foi e susu mai le tina malolo manumalo ia Margarita Ofaia. Faigata le afio o lau afioga Luatuanuu, afio le aloalii ia Luafalemana, afio lau afioga Matiu o le Maopu, tainane foi le afifio o Tulafale le Malietoa, Luasiufanua ma le Gautaala. Faafeiloai atu foi i le paia masani o le tatou Ekalesia, lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, aemaise le paia maualuga o le tatou Matagaluega i lenei aso Sa. Ou te faafeiloai faapitoa atu foi i le ulugalii fou, le susuga ia Sapesi, ia aemaise foi le faletua ia Amanda, le uila o Foia. Malo le soifua, malo le lagi e mama, malo le faatoatoa. Ia, o lena ua faafofoga le tatou Ekalesia ma le Matagaluega i se inati filifilia pei ona toina e le susuga i le tofi i lenei aso Sa. E talitonu le manatu ma le faamoemoe, o lea ua toia le liu o le sa o le Ekalesia e ala i le faasoa mai o lana auauna i lenei aso Sa. O le sua foi le lolo o le Ekalesia e ala i lau faasoa faaleauauna, viia le Atua ma Lona agalelei. O ai na manatu o le a sii le fale o Asomua i le mauga e pei o le Naupi, ae ua e faaea le Ekalesia, ua e tali i le valaau faaaloalo o le susuga ia Kiliona, aemaise lenei Ekalesia, e momoli atu ai le faafetai i lau susuga. Faafetai tele lava mo le feau. Faafetai le soosoo tauau i le susuga ia Kiliona. Ia na ua uma ona saunoa atu le susuga ia Kiliona. Faafetai atu i lau susuga. E le toe oo foi la i ai sa matou faamatalaga. Pau la matou faamatalaga i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, ua uma foi aso ia. Sa o tatou i ai ai nei i lenei atunuu. Sa o tatou tafafao faatama ai. Ia leaga e faigata ua vanu lo tatou vaa. Ae faafetai tele. A ou manatu i se isi itu, e le o oe o se foe na tuuese pei o le naupu. E le o oe foi o se maniolagi. O oe O le tama fanau o le Ekalesia lenei. Leaga na e amata atu i inei, tatou galulue i inei. Ae e te le i ulufale atu i le Kolisi Faafaifeau i Piula. Ae faafetai tele lava Henrietta. Ua malie le loto, ua malie le agaga, ua malie le faalogo, ua malie foi mata e vaai e ala i lau faasoa i le Aso Sa. Ia, pau lava le matou tatalo. Matou tatalo ia, pei o le tatalo a le fafine Epelu. Na ona memumemu o matou gutu, ae matou faatali i le lagi. Ae faatali i le lagi se manuia e to mai ai. Ia manuia lau susuga i lou feagai ai ma le galuega, ia onosai foi i faigata. Lea ua faalogologo atu i tulaga, ia, e le galo lau susuga i le talosaga a le Ekalesia. Pau le tatalo, ia, a toe asiasi mai, ia, manatua mai le Ekalesia. O le susu atu le susuga ia Kiliona, ia, matou tuli atu foi le mulipapaga i lenei itu. Ia, o se o nai folafolaga nei mo le tatou Ekalesia. E muamua le tatou lotu tamaiti. Faamolemole, o le taimi o le tatou lotu tamaiti, o le 10 i le taeao. Aua ne i galo o le Aso Sa a sau le lotu tamaiti, faamolemole. O le tatou lotu tamaiti, ia, o le 10 i le taeao. Ia, o lea ua tuua aoga, faamolemole. O le a le taimi? Ia, a avanoa outou, ia, oi, faamolemole, e leai se upu faapena avanoa, susu mai. Aumai e tatou fanau faamolemole aua le tatou aoaoga o le tatou lotu tamaiti, o le 10 i le taeao. Faamolemole ia matua, ia e faalagolago ia te outou fanau. Manaia le lauga o lenei aso, ia faaaoga le lauga. E, o le taimi o le tatou feiloai ai nei, ia o le 10 i le taeao. Faamolemole lava. Aso Lua. O le Aso Lua faamolemole. O e tafafao taeao se i agai school holiday. Ia, ae o le Aso Lua, ia, o le taimi lena o le tatou, oi, o le aso lena o le tatou aoga, aoaoga o le fanau. Ia, o le 10 i le taeao. Ia, o lea saunia Ia, o lea ua musumusu mai le susuga i le faafeagaiga, ia, o lea o le a saunia le tou lunch, ia, amuia outou. Ia, ae na susu mai ia, ia, aua le tou aoaoga. Faamolemole. Ia, faamanatu atu pea le tatou notice board, tulaga o le tatou galuega, o le tatou folafolaga, ia, o la ua i luga o le tatou laupapa. Aua ne i galo faamolemole, ia, aua o tatou tiute fai i totonu o le tatou galuega. A maea le tatou sauniga faamolemole, ia, na ona tatou tuumuli laitiiti atu ai i tua o le hall na se 5 minute. Se i fai se tatou tala laitiiti lava ma le tatou, e leai se tatou toonai. Na ona tatou tuumuli atu lava se i fai se tatou tala ma le tofi, ia ona tatou malolo ai lea, leaga tuatuagia foi i lenei aso o lo o tele tuatuagia o le susuga i le tofi ma le faletua, ia aemaise foi le paia o le latou aiga, ae na o se 5 lava minute faamolemole. Ia, momoli atu le faafetai i aiga ma le tina tagata ma le teuteuina o le tatou malumalu. Ia, faafetai tele mo le galuega. Faafetai mo lo outou tautua matavela, ia, e ala i fuafuaga uma, e le gata i le faamaina o le tatou falesa, aemaise foi i tatou meatotino. Ia, saga faamanuia pea le Atua i lo outou soifua galulue. Ia, faafetai foi i lau susuga i le Talaau mo tatou pese le Niusa. Ia, mau kau tau tau paʻulua laitiiti le i isi taimi, masalo ua fai si leva e le o toe sua tatou pese. Ia, momoli atu lau faafetai i le Autovou, leaga sa tou tele i ai i le aso ananafi. Ae toe momoli tele atu lou agaga faafetai, ia, fai ma sui o le Ekalesia lea aemaise le tama faifeau. Faafetai mo lo outou sao taua, ia, mo le faamoemoe i le aso Friday e pei ona faataunuuina ai. Ia, faafetai tele lava. Pei ona faufautua atu ia te outou, aua ne i galo o lo outou tauave le tatou Ekalesia. Malo fai o le faiva, faamanuia pea outou e le Atua. Ia, ua mautu atu se agatonu o lo outou aiga i le Aso Faraile, pei ona saunoa i ai le pei ona fetalai i ai se tasi o tootoo o le Ekalesia. Ia, e le toe oo i ai se matou tala. Pau le agaga, ia, o le toe faapipii ma le toe faaopoopo atu. Faafetai tele lava lo outou agalelei ma lo outou alofa, a uma tulaga uma sa faapea ona faatino i le Aso Faraile, ona o le pele o fanau, ia, aemaise foi lo outou silasila i le Atua ma lana galuega. Faafetai tele lava. Ia saga faamanuia e le Atua ia fuafuaga uma, ia, aemaise o tulaga sa i ai le aso fanau. Ia, le gata i taumafa, o le palamalo, o le toga paia, ia, ua oo lava i seleni. Faafetai tele lava. Ia, o le tatou atinae lenei mo lenei aso sa. O le tofa ia Tufuaioko ia ma le latou aiga, e $100. O le susuga i le tausi Matagaluega ma le latou aiga, e $100. O susuga i le tina malolo manumalo ia Koueli ma lo latou aiga, e $100. O lo matou aiga, e $100. O Emily, e $50. Sanisa, e $50. O le afioga ia Maungatia ma lo latou aiga, e $100. O le afioga ia Tupua ma lo latou aiga, e $200. O le afioga ia Lolofiatele ma lo latou aiga, e $100. O le afioga i le Gatasi, lau afioga Fimono ma lo latou aiga, e $400. O le afioga ia Nanai Kovila ma lo latou aiga, e $100. O le afioga ia Lupe Matasila ma lo latou Lupe Matasila Filifili, e $100. O le afioga ia Toeta ma lo latou aiga, e $100. O le tofa ia Matuamau ma lo latou aiga, e $500. O Alisha, e $50. O le taulaga, oi, o le, ia, o le atinae a Leogali Fou, ia Sebastian ma Amanda, e $500. O le afioga ia Taala ma lo latou aiga, e $100. O le susuga ia Itele ma lo latou aiga, e $100. O le fesoasoani a le tina ia Malolo ia Margarita Ofoia, e $100. O le fesoasoani a le susuga ia Tim ma le faletua ia Irae, ia aemaise foi ia Laalo, e $50. O le afioga ia Futi ma lo latou aiga, e $100. O le afioga ia Togagae ma lo latou aiga, e $100. O le afioga ia Tatiti Manaia ma lo latou aiga, e $150. O le tofa ia Faasootauloa ma lo latou aiga, e $100. O le afioga ia Tuivaima ma lo latou aiga, e $100. O le afioga i le Paletele ma lo latou aiga, e $100. O le susuga ia Eli ma lo latou aiga, e $100. O le fetalaiga ia Tauia ma lo latou aiga, e $100. Ia, o le fesoasoani a le susuga i le Tofi ia Mareta, o ia aemaise foi le faletua, e $250. Ia, o le aofai o le tatou atinae lenei o sa, e $4,100. $4,100. Ia, momoli atu le faafetai tele lava tatou aiga Ekalesia, le susuga i le faafeagaiga, tua, aemaise foi ia tina malolo, nofo a matafale fia o le Ekalesia. Ia, faafetai tele lava. Faapea foi lau susuga i le Tofi ma le faletua, tina malolo, aemaise o tatou suamalo. Viia le Atua, ia faafetai mo lo outou aogafola, ia faapea ona saga faamanuia pea le Atua, ia faasatautua fafa ana faamanuiaga ia outou. Ia, pau lea o se matou tala i lenei itula, ia manuia le tatou sauni atu i lenei aso, aso malolo a taeao. Ia, i ai le agalelei o le Atua ia i tatou uma. Faafetai. Ia, faafetai. Faafetai atu i lau Afioga i le Failautusi.